Mal dee wä guamɔ. So why bia ruac kɛ ciöt president kä Republic of South Sudan i̱ cɛ li̱w, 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 i̱ cɛ li̱w. Aŋu bɛ nöŋ yɛ mɔ ɛ liaadɛ? Ci kam kulɛ li̱w kä Junub. Cikɛ li̱w mɛn founder father of our Sudan People Liberation Army, late John Garang de Mabior. Kä canɛ jɛ lɔ continue ɛn Junub mɛmɛ cɛ lɔ cop kɔɔrɛ mɛ. A ca wec kä jɛ nɛ tuɔɔk jɛ 44 years ago. But kɛ bi li̱w. Ɛ lia̱a̱ Salva dee la problem ɔ. Ɛŋu dee lia̱a̱ Salva la problem kɛ jɛ mɔ? Ɛ cɛ dee li̱w kɛ jɛ. But jɛn mi duɔ̱ɔ̱r mi kɛn ɛ tuɔɔk dee kɔn ɛ puc i̱ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Kä kui̱c kɔn ram ɛ lɛr ɛ yɛ mɔ. So dee yɛ thiec yɛn i̱ diaal lɔ kɔn ti la bodyguard Rais al Junub Sudan security kɛɛliw, especially security advisor, Honorable Tut Kɛw Gatluak. This has been too much. Ɛn perimeter in da̱a̱n a ti kuäär thi̱n nɛy ti gaŋ jɛ kɛn diaal nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱ rɔ̱ tɔ̱ go̱r kɛn ɣöö dee kɛ investigate kɛ nɛy rɔ̱. Kɛ ɣöö someone there somewhere mi la ma̱th piny mi pek kɛ naŋ raar. Ba bi käp ɛ ciɛ ma̱a̱rä ni Nuääri ba bi yuɔr kä social media. Ɛ ma̱th piny leth Salva Kiir Mayardit mi tëëdi cäŋ ni thokdun ɔ. Ɛ? Cia rɔ nyɔk kä ci Salva li̱w, ci Salva li̱w. Aŋa lär ɛ yɛ mɔ? Where do you get the information from? Kiɛ jɛn desperate, ci desperate kɛ kɔnɛ. Mi thilɛ mi guam mi lɛl kɔn ala käpɛ kɛ yan ɛ desperate kɛ mi cual kɛ kac. Kɛ wä puɔ̱ny kac kɛnɛ mɛ ɛ jɛn yɛr ciɛŋdan ɔ kä jɛn bi dhɔran yɛrɔ for good kä jɛn bi our future leadership, future event ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ yɛr. Kɛ wä canɛ ka̱n ni kac ala number one, especially on the social media right now. Kɛ wä gɔ̱r amɛ kɛ gɔ̱rɛ, gɔ̱r amɛ kɛ gɔ̱rɛ. Aŋa la doctor kä yɛmɛ mi te raŋ a Salva Kiir Mayardit mi la Salva tweet? Aŋa kä yɛ? No one. And why we talking about the death of the Rais al Junub Sudan when in fact he's healthy? Huh? Ce̱tkɛ mɛn te la mi kuɛ li̱w a wal ɛn Salva Kiir Mayardit, aŋa dee wä gua̱a̱dɛ kä yɛ mɔ? Aŋa mi dee mi wä gua̱a̱dɛ kä yɛ? Ŋäc yɛn wä kɛ leadership of South Sudan. Ŋäc yɛn ɛ wä na accordingly. Ca dee wä kam Nuääri i̱ diɛn ɛ bia guɛl i̱ bia naŋ ɛ kuäärä kɛ wä yi Salva li̱w. I don't think dee lɛl mi nɔmɔ. But bi na wä according to qualification of who behind, who's behind, who behind who. That's what it's all about. Huh? Ciɛ wä cɛ bi li̱w ɛn kuäär bi ŋuɔ pen li̱w bɛ li̱w ɛ yɛ raan li̱w ɛ ce̱tkɛ mɛn te nhial mɛn da̱a̱n. Cɛ li̱w mɛn our founder father, Doctor John Garang de Mabior. Kä canɛ lɔ continue. The same thing inɔ bä mi wee wä li̱w bä a Rais al Junub Sudan one day when the natural death occur. Bɛ rat dɔ̱diɛn bä bɛ gua̱a̱r a lɔ guäl mi bi wec lɔ nyɔk naŋ kä därk yɛn dɔ̱diɛn. But when mi känɛ ni li̱w, why banɛ ruac kɛ liaadɛ? Känɛ cu jɔɔc ci kɔn te gɛ desperate kɔn Nuääri kɛ wä kɛ kɛn kɔn jɛɛl a tɔ. A ɣän ɛ kui̱r kɛ yɛ mɛ thaar. A wuni kɛ Salva li̱w. Thaak kä Adith mɛ wa liŋ cɛ ŋädan. Thaak kä Adith Baba. Ɛ? Mi ni ɣöö a jɛn kueerä kɛ yɛ. Wä, bä ŋäc ni wiaa ci bä rɔɔn ya. Kueer cɛ li̱w, tɛ̈ in yɛ. Läkä, läkä, lä. Mɛ wä Salva Kiir Mayardit mɛ wä pɛl. Wa, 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 wa. La nööŋ ni tëë kɔn. Ciɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö cɛ li̱w, ca ŋa̱c. Wa. Mɛ ci Salva ku ben jal ni nhiam nath. A tämɛ cia rɔɔdun nyɔk i̱ ci Salva Kiir Mayardit i̱ cɛ li̱w. Wa, my fellow Nuer, please. Please. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p i̱ la̱r kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ lia̱a̱ Salva Kiir Mayardit ɛ gel yɛn ɛ thi̱n ɛn i̱ cɛ li̱w. Thilɛ gua̱a̱th bɛ wä thi̱n raan. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ kä theory wä Nuääri, Nuääri wa mi ca i̱ ku cak lo̱o̱ i̱ ci li̱w kiɛ kua ji̱ ɣöö rɔ dee ku li̱w. A wa gul la tëk kɛ tëk ɛn pɛny ni liɛl. La tëk kɛ tëk ɛn pɛny ni liɛl ca ji̱ gul poth thawali. Ciɛ tämɛ Salva Kiir Mayardit cia pop ni jɛ. Cia pop ni jɛ cɛ wä gɔlä. Aa? Mɛn cia kuɔk, mɛn ku yɛn a kuɔk lia̱a̱. No, he's not going nowhere. The 72 years old is not going nowhere. Leny tuɔmɛ kɛ rundi, kɛ run da̱ŋ bärɔw. Ku tuɔmɛ 79 walɛ. Salva Kiir Mayardit is 72 years old. Ŋotdɛ, kɛnɛ ni guäär. He will remain there. Kɛ ɣöö cia kuɔk lia̱a̱. And then bɛ kuoth jɛ. Mɛn jak jɛ kä ja̱a̱ bɛ wec ɛmɛ li̱i̱t kɛ jɛ. Bɛ ruam tëëkä. Kɛ ɣöö cak jɛ lia̱a̱ mɛ ken ben. Ɛn nɛy ti la cɔal kɛ Junubin, especially my fellow Nuer. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma kɛ jɛ dɔ̱diɛn ɛ 72 hour in ca ka̱m yɛ, yɛn ji̱ Akoba. Especially yɛn ɣa̱li diaal kä Akoba. Cäŋ ni mëë cɛ tuɔɔk pan ɛ ɣöö nɛnɛ Ci kɛn ji̱ IO tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p kac kui̱ny. Ala ɣöö ca kɛ detect kɛ wa bäkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kac kui̱ny. Ya dee kɛ South Sudan People Defense Force wä yuɔ̱ɔ̱t mac kä location yɛn a tekɛ thi̱n. After ca 72 hour ca kɛ thöp a government of South Sudan. A ɣöö bi ɣɔw tekɛ operation rɛy wec kä Akoba. Ca yɛn diaal cu jiök yɛn ɣa̱l diaal. Bia kä territory mɛ naan a te South Sudan People Defense Force in wuɔcɛ rɔ rɛɛk. Leave IO rɛɛk. Kiɛ wiaa kui̱ yiëër. Wiaa gua̱thni ti kɔn palɛ rɛk Akoba kärɔadɛ, the perimeter of Akoba town palɛ jɛ yɛn ɣa̱li. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th te operation thi̱n cɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn ji̱ IO kɛn ɛ White Army diɛn ci kɛn ɛ go̱r bikɛ jiɛɛr rɛɛk. Kä we are coming bä nɛy rɛɛk. According to the message to the South Sudan People Defense Force spokesperson. Ca yɛ moc kɛ 72 hour. Ɛn ɛ ya 72 hour ku thop pan kä jɛ ci ŋut tuɔɔk nɛmɛ cikɛ jiɛɛn ɛ kɛn ɛ wä kɛ South Sudan People Defense Force wä kɛn ɛ pɛ̈th. Cuk rɔ wä niɛn mi ce̱tkɛ nyär pua̱t ma kuäär kɛ nɛ mi ŋa̱n kä tɔ̱ŋ liɛliɛm nyär bulbul nya cuatdɛ nyär lul tuacdɛ jiök. Ba̱a̱r ɛn pɛny ni liɛl. Kɛn ɛ guic nikɛ cäŋ däär wä kɛn ɛ rëë naan nikɛ cäŋ däär. Ca kä ɣaar kɛn ɣaar ba diaal ɛ kɔn kɛ ɣöö mɛn ci tuɔɔk. Wun mi la cual kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛnɛ wut Tɔŋ Liɛɛ. Kɛ puɔ̱nydɛ Marial Gatluak. Pla dho̱l mɛ mi la cual kɛ Maci Wen Kulaŋ. A ɣöö ca gaat lɔɔkä maath kɛ kɔaŋ ce̱tkɛ mëë ca gaat Jikäny ca kä maath kɛ kɔaŋ kɛ ko̱r bä rɔ biey ëë ca̱ŋ ëëdan. A wun mi la cual kɛ Wäl Col. A jɛn ci tuɔɔkä ca gaat ca kä maath kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ ɛn pɛny ni liɛl ɛn ca wä nööŋ kä Ethiopia Kunyak. Mi maath kɛ gua̱a̱th mi näk buɔth na thi̱n. Ci White Army rëë ni jɛ South Sudan People Defense Force kɛ cäŋ dɛɛr ɛ pɛtdɛ. Kuël ɛ guic ɛ lac yɛ pan ëë ci kulɛ tuɔɔk ɛ lac mi thia̱k. Arbat diaal tɛk cuɛt diaal ca kä ɣaar kä kɛ. Kɛ ɣöö they don't even know where they are going. Kɛ ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ. So mi mäth yɛn asakɛri kɛ kɔaŋ kiɛ mäth yɛn kɛ innocent people a tɔ̱ kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö bikɛ wä ko̱r. Ɛŋu cia lɛl ɔ cia kɛ näk ɛ yɛn? Ji̱n Thɔr Gaŋ, yɛn ɛ wut Tɔŋ Liɛɛ, kɛ Marial Gatluak, kɛ Maci Wen Kulaŋ. Näk ɛ yɛn kɛn gaa lɔɔk rɔ. Gaa lɔɔk rɔ tɔ̱ te ci diec wä pɛth pandɔ käp kac kui̱ny. Näk ɛ yɛn kɛ ɣöö cia kä ma̱a̱th kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ ëë ca ŋi̱c ni pa̱nynikiɛn mëë ci män a lar ɛ ɣöö nɔnɛ gaat ɛ tɔ̱ ɛ kɛ ci wëë gaat ɛ tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ. Gɛ yɛ röm ɛ rɔm kɛn mac ɛ jiäk nɔmɔ ca yɛ luäk kɛ jɛ gaat ɛ tɔ̱ cikɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ jiäk kɛn kɔaŋni ɛ kɛ ci wä ko̱o̱r. No, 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 no. Anɛ wä ro̱ŋ bäkä ca kä ji̱ bäkä Akoba bi nɛ wä ro̱ŋ bäkä nɛ kä kac kui̱ny. Romdiɛn kɛ kä kac kui̱ny tëëdi mëë yɛ rom kɛ kä kac kui̱ny pan tëëdi. Känɛ cu jɔɔc ɣöö kɔaŋ ɛ pɛny ɛ liɛl cɛ yɛ wä thuk pan. Ɛ jɛn mi ci mëë ca la̱t ɛ wut bi la cual kɛ Wäl Col kä Burɛ Biɛy. Mëë bi gaat Gaa-jiök ret kɛnɛ kä Burɛ Biɛy ni kɛ thaak wäl kɛl kɛ cäŋ däär. Ɛ ɣöö ca kä kuk kɔaŋ. Cikɛ maath kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔaŋ mi thilɛ nɛy ti normal dee yɛ ret diec mi jäl kɛ di bamni kɛ tɛk cäri kɛ ti diaal kɛ cäŋ däär kɛ thaak wäl kɛl. Känɛ cu jɔɔc ɛ ɣöö lia̱a̱ ëë di̱i̱t ɛ ci tuɔɔk kä Burɛ Biɛy ɛ jɛn ci tuɔɔk panɛ kä kac kui̱ny. Ɛ jɛn ci tuɔɔk panɛ kä kac kui̱ny. Kä 72 hour ŋuɔ̱k lɛ kän dɔ̱ŋ bi kulɛ thuɔ̱k yɔɔk ɛ wäär. Kɛ ɣöö Akobo operation bɛ röm mi yɔɔk ɛ wäär. Kä kɔn ji̱ Western world kä United States of America. But kɛ ɣöö ca tok ɛ kɛn kɛnɛ wut Tɔŋ Liɛɛ kɛnɛ Thɔr Gaŋ kɛnɛ wut Marial Gatluak kɛnɛ nɛɛrɛ ni Maci Wen Kulaŋ cɛ thuɔ̱k. Kɛn kɛ lɛ cop kä Akobo. Ca kä juɔc kɛ wi̱c kac kui̱ny dɔ̱ŋ bikɛ lɛ wä kac ni kui̱c mi ni wä ni dhɔr ciɛ yɔl lɔ ni kä nyan di̱t a wuɔrɛ pɛny ɛ liɛl. Ca gaat ca kä jek cikɛ maath kɛ kɔaŋ kɛ ɣöö mi la cual kɛ Yom Kunyakä. Kä Gharbia yɛ ca kä pan kä Wurɔl yɛ ca kä pan. Mi cual i̱ Yom Kunyakä a kän tha̱a̱n a bä a kän a thuɔ̱k. Ma ca wee tham guɛt temperature ran kä tiɛn ca näk inɛnɛ. Wee ni kä ɣa̱p 100 degree cɛ yɔ̱ŋ a yɛ li̱w. Mi luni ɣöö gaat tɔ̱ cia kɛ näk Thɔr Gaŋ. Gaat lɔɔk tɔ̱ kɛ yɛ näk ɛ rɔ. Kɛ yɛ näk ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö cia kɛ ma̱a̱th kɛ kɔaŋ ce̱tkɛ mëë ca gaat Jikäny ca kɛ näk ɛ wut mi cal kɛ Wäl Col. Kɛnɛ ɣɔk dɔɔr cuɔl diɛɛt ca gaat tɔ̱ ca kɛ wä näk ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca gaat ma̱a̱th kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö kɔaŋ ɛŋu la car ɛmɔ gölä. La yuath thilɛ dual la ret ni yɛ jɛ bi la ɣöö lo̱k i̱ ja̱ŋ ni wänä. Bi cu lar ɣöö kumɛ ji̱n ɣöö bi kumɛ ja̱ŋ jɛ mɛ la kɔn a cɔl yɛ kumɛ ja̱ŋ yala. Cu lac yɛ pɛny ni liɛl cu wä tuɔɔk pan. Ɛŋu? Kɛ kɛn miscalculation ni kɔn Nuɔri. Kɛ kɛn miscalculation ni kɔn tin jiäk tin cɔɔrɔ kɛ yɛn ji̱ IO. Our miscalculation. Jɔc jɛ bɛ liɛl pɛny ciɛndan. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ tho̱ŋ na. Kɛ tho̱ŋ na naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ci gaat ca kä maath kɛ kɔaŋ mɛ pɛny ni liɛl kɛn wa̱a̱ ɣaam mi lɔɔkä. Kɛnɛ jɛn dec dɛ kɛɛl. Cu kɛn cu wä rieni jɛ dec jɔk kac kui̱ny ɛ wi̱ni mi dec kumɛ Jinub Sudan. Ben ci perimeter set up cooperation of Akoba tomorrow. Cikɛ gat i̱ cu wä pɛth aŋot kɛn gat ini ben dee wec kɛ Köpɛ. Mi luni ɣöö ɛn täämɛn wä na tuɔɔt Köpɛ ce̱tkɛ min ca lar yɛn ɣa̱l diaal wä jɛ rɔ. Ɛ cross fire yɛ ci wä jek dee wec ka Köpɛ wä jɛ rɔɔdun. Kä min ca palä kɛn bä kɛn ji̱ ɛ ay ɣöö ti ŋäc yɛnɛ. Ɛ mɛn ca mɛn lar South Sudan People Defense Force yɛ wä nɛnɛ i̱ yɛn UN i̱ woc rɔɔdu ɔl ɛn ji̱ ɣöö dhial i̱ wä jɛ rɔɔdun. Pua̱nykiɛn kɛn nɛy ti la cual kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöödi cikɛ plan ci kɛn a la̱th mi ca ŋa̱c. Lakin kɛn ji̱ UN a ŋa̱c. Cikɛ plan la̱th ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɛ UN a tɛk kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö dee kɛ dibamni ce̱tkɛ mëë ca la̱t ɛ kɛn kɛ 2013. Dee kɛ dibamni tɔ kɔn diɔ̱k tɔ kɔn kiɛ ŋuan tɔ kɔn. Dee kɛn kɛ mac kä UN. Dee kɛn kɛ kulɛ wä use against South Sudan People Defense Force. Ca jɛn plan ɛmɔ ca jɛ cu ŋic. Ca UN jiök woc rɔɔdu before the 72 hour. Then ca la̱t kɛ ɣöö min ci tuɔɔk jɛnɛ jɛnɛ. Plan ɛn ca plan jɛnɛ jɛnɛ jɛnɛ. Kä kuël li̱knikä, kuël li̱knikä kɛmdiɛn kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kuël li̱knikä kɛmdiɛn kɛn wa̱i̱ ɣa̱a̱mi. Ɛn ɣöö dee kɛ UN yuan mac. Kä ci tha̱a̱ŋ nath ɛ nhɔk i̱ dee UN i̱ dee yuan mac. Kɛ wee UN mi wa̱a̱ wä yuan mac dɔk kɛn kɔn nɛy ti ti kä cɔɔr kɔn rɔ̱n ɛnɛ i̱ man ni kɔn kɛn gua̱n ni kɔn kaak kä UN kä kɛ kɛn kɔn te kɛɛl kɛ UN ti ɛ ci ma dee South Sudan. Ɛn nɛmɔn ba mi jiääk ci tha̱a̱ŋ nath ɛ cu lo̱k ɛ tha̱a̱ŋ nath i̱ yɛth yɛth ɛ jɛn plan. Cu math kɛ jɛ mɛ cu kac raar. A lo̱k dee kɛn UN yuat mac before ka̱n 72 hour ti ka̱n kɛn ɛ yɛn cu ɛ South Sudan People Defense Force. A lo̱k dee dibam ni da̱ŋ ŋuan ti kɔn. Te te kä Akobo nyin UNMISS kɔn dee kɛn kɛ mac. Kɛ ɣöö lɛ kɛn a jäl kɛ guɔ, of course, dee kɛn UN joc a la thuɔ̱k a dee kɛn a joc cäŋ bi ɛ yɛn mi UN a la wä nyɔk mi ri̱t rɔɔdɛ. And then tin diaal a ci duɔth dee kɛn kɛ ka̱n dee kɛn kɛ wä use against South Sudan People Defense Force. Ti ti kɛ ti ci tuɔɔk ɛn ɣöö jiök kɛ UN kɛ tëë dee woc rɔɔdu bi wä luny jɔk kɛ ci operation of Akobo ɛ ca kɔn thuɔ̱k. Ɛn täämɛ la ji̱ diaal nyuɔ̱th kɛ mi ci rik ɛ nyal Fuad Makuei kɛ ni mi ŋäth rɔ tɔŋ liɛm ɛ ji̱ IO. Ɛ jɛn the reason of the evacuation of the UN kä ɣöö woc rɔ dee wec. Täämɛ ba lɛt kä ji̱ ɛn täämɛ päny aŋot kɛn ɛn i̱ ben. Kä ce̱tkɛ min ca lar a South Sudan People Defense Force spokesperson. Wä jɛ rɔɔdun yɛn ɣa̱li wiaa piny wec. Wiaa kä territory te kɔn tin South Sudan People Defense Force thi̱n wiaa thi̱n. Kiɛ wiaa kui̱ yiër wä jɛ rɔ, wä jɛ rɔ rɛɛk. Kä perimeter of Akobo. Kɛ ɣöö the operation of Akobo is already take place. Ni mëë ca kä wä mak pan kɛn ji̱ South Sudan People Defense Force. A gaat lɔɔkä ti ci yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ ti ca maath kɛ kɔaŋ. Ɛ wut mi la cual kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛnɛ wut mi la cual kɛ Marial Gatluak kɛ wut Tɔŋ Liɛɛ kɛ mɛ ci wen Kulaŋ. Ca gaat lɔɔkä moc kɛ riɛk kɔaŋ ɛn ci liɛl pen pan ɛ jɛn i̱ wä gaat thuk kä ka̱c kui̱ny. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiecä dɔ̱diɛn ɛ ben wut kɛ mi la cual kɛ wi̱i̱ yatdɛ kä United States of America. The acting chairman of the IO. Well, majority of us kɛn yɛn understand a ɣöö ŋu no̱o̱ŋ wut ɛmɛ ɔ. Including me, but bä yɛ la̱t mɛn ŋa̱c jɛ la ɣän. Including me, ka̱n mɛn ba bä go̱o̱r a wi̱i̱ yat. Ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c, but mɛn ŋa̱c jɛ kä my knowledge of ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ derɛ ben. Well, fake news tëë cia nɛn pan kä ɣöö thuɔ̱rkɛ wut mi la cual kɛ Donald Trump kɛ wi̱i̱ yat. Thuɔ̱rkɛ yɛ i̱ nɛ nɛmɔ ti kɔn kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni. Mɛn nhiam ɛ bia kɔn ŋa̱c kɛ nhiam. South Sudan thilɛ American interest rɛydɛ. Regardless of rubble. Puɔ̱ny South Sudan ɛn kualɛ di̱i̱t ɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ American interest rɛydɛ. There is no way kä ɣöö the official kiɛ president derɛ ben ya dee kɛ bi meet kɛnɛ wut mi la cɔal kɛ Donald Trump. Thilɛ interest dee kua rubble mi tɔ dɔɔr. Kä rubble rɔ kɛ kɛn kɔn kua insecurity cause. So since thilɛ South Sudan interest, since thilɛ the American interest kä South Sudan, there is no way kɛ ɛn rubble kiɛ ram kä ram kä ram kä South Sudan. Ram ɛnan a la jäl ɛ foreign minister. Kä foreign minister bä ci wä jiäk ni jɛn kɛ Donald Trump kiɛ ni raan wä jiäk ni jɛn kɛ different kind of State Department people. Kɛ ɣöö ram jiäk kɛ US president. US president kiɛ US government tëëkɛ interest in that country. Ram a ca schedule ɔ, ram a ca schedule ɔ. Ɛ National Security Advisor kä White House ɛn ɣöö bikɛ ben jiäk kɛnɛ Donald Trump kiɛ ni president US. Wec ɛmɔ mɛ tekɛ raan ɔ te American interest rɛydɛ. For example, puɔ̱nydɛ Israel ɛn da̱a̱n ɛn kulɛ allies America. Ti la̱t kɛ ŋuak diaal kɛɛl. Prime Minister ni Netanyahu cɛ jiäkni ɣöö bëë kä US baaŋ ɛ thil schedule. Kä jɛn ɔ ɛ wec mi nhɔakɛ ɛ America kɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r Iran kɛɛl tɔ̱ni tämɛ. Mi luni ɣöö puɔ̱nydɛn ɛn Israel tëëkɛ $20 billion budget ti la ka̱m jɛ American government every year. Kä mi ci Prime Minister wee bëëkɛ kɔanɛ schedule. Kɔanɛ schedule kɛ kuäär America kä ɣöö bia ben jiäk kɛ cäŋ ɛmɛn ɛnɛ. Cɛ jiäkni ɣöö bëëkɛ like this. No. Pua̱nykiɛn kɛ important allied of America. Kua̱rkiɛn la ka schedule a security advisor. Kä mi thilɛ ɣɔw time ba kä jiök thilɛ ɣɔw time kɛ kuäär. Kuäär ɛ busy. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So where in the world di wi̱i̱ yat mi thil ram ŋäcɛ kä South Sudan? Ni ɛ Riɛk Macar mëë la bëë cɛ mi jiäk kɛ kuäär America. Ni mëë la bëë ni wal cɛ mi jiäk kɛ kuäär America. La jiäkni jɛn kɛ ti gɛt gɛɛt ɛ wanɛ mɔ ti la lat kɛ ni la bi, ti la lat kɛ ni la bi. Kɛc kɛ, that's all. Kɛnɛ mi jiäk kɛ kuäär America, kɛnɛ mi jiäk kɛ Obama. Kɛ ɣöö ni la bëë mëë dan te ni Obama kuäärä. Kɛnɛ mi jiäk kɛ ɛn Doctor Riɛk Macar. La ben ni jɛn kɛ ɣöö yan ɛ jɛ kööt. Kɛn document ni la jäl kɛ Riɛk Macar bä. Ɛ travel document mi jiɛn kɛ jɛ kɛ Ethiopia, ciɛ duŋ South Sudan. Kɛ ɣöö mi ɛ ji̱ rebel, la ji̱ rebel. La diplomat passport la ja̱ revoke kɛ South Sudan. So wi̱i̱ yat kɛnɛ Riɛk Macar thilɛ kɛ passport mi cikɛ kɔn tekɛ diplomat passport. Kɛ mɛ cikɛ wä dɔɔrä kɛnɛ bä ya Riɛk Macar yɛn ca passport ni kiɛn kɛ diplomat passport ni kiɛn ca kɛ cut off. So wi̱i̱ yat bëëkɛ maybe ca bëëkɛ visit ca cɔl kɛ ram kɛl kä kɛn ji̱ IO bëëkɛ visit. Kiɛ bëëkɛ kɛ ben wut kɛ mëë la cual kɛ Biar Ajak kä ɣöö ran ni jɛn away. Bɛ asylum seeker bɛ jɛ ben go̱r. Kɛ ɣöö ci Kenya gɔaa kä jɛ kä ci Uganda gɔaa kä jɛ. Ɛ yɛ wec kä East Africa cä gɔaa kä jɛ dee käp. A derɛ wä kä thiec jɛn ce̱tkɛ kuäärä ni Riɛk Macar. Kɛ ɣöö nɔ maybe ɛn wi̱i̱ yat tëëkɛ wec mi cɛ wä thi̱n kä wi̱i̱ raar. A jälɛ kɛ passport dɛ either Canada, London, kiɛ Australia, kiɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kä Europe. Tin tekɛ maar kɛ America. So mi jälɛ kɛ passport Europe, wi̱i̱ni Europe a jɛ wä thi̱n yɛ dhɛrɛ ben kɛ visa kä America without question. But passport South Sudan cɛ dee ben kɛ jɛ kä United States of America. Forget ɣöö nɛnɛ i̱ ca jɛ i̱ nɛnɛ i̱ ci i̱ dee kɛ lɛ bi jiäkni kɛn kɛ nɛ ŋa̱t i̱ dee lɛ bi jiäkni kɛn kɛ nɛ Donald Trump. Puɔ̱nydɛ passport South Sudan ca jɛ woc. Kä ɣöö mi jäli kɛ jɛ ca jɛ moc kɛ visa bi ben kä United States kɛ jɛ. Unless otherwise. So wi̱i̱ yat bɛ yiëk tekɛ passport dɛ. Either ɛ duŋ London kɛ ɣöö ni tëë wec mi bëë thi̱n mëë dan. Ce̱tkɛ wut ëë cual i̱ wut duɔ̱ɔ̱r ëë ci bi li̱w ëë la ba̱a̱ Riɛk Macar dhɔr la yual kɛ Canada. Tëëkɛ passport Canadian. A jɛn ɛ la wee piny kä bɛ ben kä US inɔ. So wi̱i̱ yat mi jälɛ kɛ passport Canada. Ɛ yɛ Canadian citizen, kiɛ yɛ England citizen, kiɛ yɛ Norway citizen, kiɛ Australia citizen, or maybe American citizen, in which I doubt it. So derɛ yi̱k ben kä America, lakin cɛ dee jal kɛ passport South Sudan. Mi nööŋ jɛ kɛ visit a raan, cɛ dee jal kɛ passport South Sudan. Wi̱i̱ yat bɛ yi̱k tekɛ passport dɛ mi jäl kɛ jɛ. So fake news in da̱a̱n a ca jäkä raar i̱ cikɛ jiäk kɛ nɛ Donald Trump. Garɛ yɛn, garɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ci yɛn a puɔ̱c kɛ kac mi jiääk mi ci thän mɛk. Ci yɛn a puɔ̱c kɛ kac. Mɛn da̱a̱n mɛn jɔɔc ɛ gɛy inɛnɛ. Wun mi la cual kɛ Donald Trump mi cɛ wee jiäk kɛ raan kä White House. White House cia jɛ ŋäc ɛ wee tëëkɛ fire chamber between the visitor and Trump. Cia jɛ ŋäc ɛ wee White House tëëkɛ fire chamber. Huh? Between derɛ kuɛ la tëë kam Trump kɛnɛ ram a ci ben ɔ. So gua̱th ɔ naan ɛn cia Trump wä thur ya pɛk picture wä kan kɛnɛ ŋa̱t di. Ti kɔn, where do you get them from? Kä you just make them up. Ɛ ɛmɛndan. Rɛw dɔ bä, president kä United States of America. Thilɛ mi la maathɛ nhiam kamera kä. Ɛ soda, ɛ coffee, ɛ ŋu, ɛ prevent, kɛ prohibited. Thilɛ jɛ kä American president. Kä guɛc yɛ energy drink in di̱i̱t ɛnan. Ɛn ca la̱th nhiam table kä mɛndan. How? Kä thilɛ jɛ kä in American president. Kä ɣöö bɛ maath kɛ coffee nhiam nath kiɛ drink nhiam nath thilɛ jɛ, ɛ prohibited. Kä United States law policy. Ci kuäär cɛ thilɛ ni ɛ ya caŋdɛ ni yɛ kä table la thilɛ table mi la te nhiamdiɛn bä kɛn jɛn visitor ɛmɔ. So ka̱a̱cni diaal la tɔɔtɛ cia kulɛ ka̱a̱c inɔ kɛ kac ɛmɔ ɛ ku yɛn nɛy diaal ku yɛn kɛ blind pool kɛ jɛ. Why ya jama? Why my fellow Nuer? Ɛ kac mi jiäk mi te din kac ɛmɔ gat ciɛ mari. Ɛ wi̱c yat mi cɛ ben kä America bɛ ben kɛ ben ɛ la bä kɛ gat ma ca̱a̱r. Bɛ ben dal a lo̱o̱ŋ lo̱o̱ŋ a la wee visitor. Sam ŋäcɛ cɛ ben ɛn i̱ immigration dee yɛ ŋa̱c ɔ. Thilɛ kumɛ America mi ŋäcɛ i̱ cɛ ben kä America. Kä mi cɛ ben kä America ce̱tkɛ min te la̱r yɛ mɛndan. Cɛ jäl kɛ diplomat passport dee te jɛ. Mëë yɛ deputy speaker of the house. Ni mëë ca kac dɔɔr ca suspend ca ŋok. A diplomat passport ɛmɔ. Bi wi̱i̱ yat yiëk tekɛ passport dɛ mi kua welcome kä America a ci ma passport South Sudan. Cua cu cɔl a ram a yiëë cɔl ɔ either ɛ kuëth gaŋ cɔl ɛmɔ. A la kamdɛ kɛn ɛ kuëth gaŋ bi nɛ yi moc kɛ ticket kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö puɔ̱ny bi lɛŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ ram a ti ciötdɛ kä dɔk kɛn paper ɛ cɔɔl raan ɔ. Amɛ yɔ̱ŋ Nyabiɛl a puɔ̱nydɛ kuëth gaŋ. Kɛ wä kɛ nɛɛrɛ wä tin guɛc ɛ dɔ̱ŋ di wi̱i̱ yat cɔl. Ci wi̱i̱ yat dee ben thilɛ mi derɛ bä go̱r. Kä wi̱i̱ yat te dee jal kɛ passport South Sudan ca nhɔk. Passport South Sudan ca jɛ ŋuɔk. A wan kä wi̱i̱ ti 54 tin ca ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ passport. Unless ti kɛ document America mi dɔ̱diɛn mi jäl kɛ ji̱ gölä. Ciɛ kulɛ jakä part of it. Ɛn ben ba nɛn ba ŋa̱c jäl kɛ green card. Ɛn mi jäl kɛ green card America kɛnɛ passport South Sudan mi kenɛ ni a citizen kä United States of America. Those are the criteria of the policy. But majority of you ŋäc yɛn wä thi̱n. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ US president la yɔ jek ram mi cɛ yɛn ba̱a̱ kä White House. Huh? No. There is no way. Ni ɛn Prime Minister duŋ Ethiopia ɛŋu kɛnɛ ni ben ɔ ɛ ro̱l ɛmɛ. Prime Minister duŋ Ethiopia kanɛ ni invited ɛ ro̱l ɛmɛ. Huh? Kanɛ ni invited. Thil ram ci ben kä la ben kɛn kä UN. So my message dee ɣän ni kac ɛmɛ gari cɛ rɔɔdɛ lot kä ɣöö dee nɛ kac mi jiääk mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee kɔn ɛ ja banɛ jɛ display. I̱ tëëkɛ wi̱i̱ yat mi ci ben i̱ cikɛ jiäk kɛn wut mi la cɔal kɛ Donald Trump. Kä Donald Trump mi jäkɛ kɛ kuäär ro̱o̱l mi dɔ̱diɛn lɛ wi̱cda tekɛ kum. Kɛ kum ɛnan ɛ kum campaign dɛ mi tëë kä golf course kiɛ lɛlɛl te mɔŋ ɛ gua̱a̱r ɛmɛ mɔŋ ɛ thi̱n. Thilɛ jɛ. Okay. Thilɛ kuäär America mi dee jiäk kɛ ji̱ like that. So mi luni ɣöö kac ɛmɔ ɛ kac wi̱i̱ yat bëë kɛ bɛ ben go̱ri asylum seeker. A ram a ci jɛ cɔl ɔ ce̱tkɛ Biar Ajak, ce̱tkɛ cɔ nyaar ɛn ɛ Biar Ajak. Kiɛ bëë kɛ visitor mi jälɛ kɛ passport ro̱o̱l dɔ̱diɛn. Duŋ London, duŋ Canada, duŋ Norway, duŋ Switzerland, duŋ Australia. Maybe, but not passport South Sudan. Mi luni wä wi̱i̱ yat cä bä i̱ ca cɔl a America ni ce̱tkɛ mɛn cia gua̱a̱r raar yɛn ji̱ ka̱a̱cni diaal a tɔ̱. Ciɛ ji̱n ɣar ga̱a̱c ma guɛt wala ɣar ma ŋu. Ji̱n mi cɔɔl rɔɔdu wä ji̱ raan news ni. Where in the world bi fake news bikɛ jäkä raan like this? Ba ji̱ kulɛ trust di. A source diaal ni kɔ̱kiɛn kiɛn nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Kɛ wä la gɔ̱rä ni ciaŋ ji̱n ga̱a̱c ar ma guɛt. Kacä danɛ ci kac raar ɛn ci kac ɛ kac mi jiääk ma jiääkä. A tämɛ ci thil pöt ɔ tämɛ. Ɛ ci thil pöt. South Sudan ŋäc jɛ gɔaa wä nɛnɛ thilɛ American interest rɛydɛ. Regardless ɔ dee lɛ wä ndooni kɛn ku ben ni President Salva Kiir Mayardit dee lɛ wä ben ni rebel. Ɛ interest ben ni dee kä South Sudan kä America. No, thilɛ yɛ. So ɛ ɣän ni yɛn ɛ tiɛɛl ti kɔn ti tekɛ platform social media kä IO. Gari niɛk ɛ kacdun gari. Ɛn cä ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö ɛ AI ɛmɛ bɛ liɛl peny kä kɔn dhɔran. Cä ŋa̱c ɛ bɛ liɛl peny ɛ AI ɛmɛ. Cɛ jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö bia kac mi jiääk lɛl, especially my fellow Nuer. Kɛ kɛn yɛn kuc ɛ spread ɛ kac ɛ jiääk ɛmɛ kɛ jɛn that period of long time. Amɛ thilɛ gua̱a̱k wä kɔn thi̱n ɔ. Ɛ jɛn ɣöö ci kɔn kac mi pɛny ni liɛl ci kɔn ɛ ja̱ bɛ lɛt rɛydan. Which is not good. Cɛ jɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ wi̱i̱ yat ɛ ɣöö bɛ loc jɔk kiɛ cɛ bä loc jɔk, no one knows. Kui̱ yɛn Malam Mawte bɛ behind his coming to kä America. Ni ɛ ji̱ niööth ni tɔ kɔn ti nɛɛnɛ kɛ fake people ni ca organize kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö i̱ bɛ kulɛ wä jɔɔc i̱ cie ca thiec. Okay. Donald Trump mi cɛ wee jek ɛ kɛ raan. Derɛ pa̱k ca nɛn kä CNN. Derɛ pa̱k ca nɛn kä NBC. Derɛ pa̱k ca nɛn kä ABC. Derɛ pa̱k ca nɛn kä CBS. All American network diaal. Tin la guɛc kɛ ni kuäär ni ciaŋ. Mi te kuäär kɛ mi lätdɛ tëë ram jiäk kɛ jɛ ŋuk kɛ ŋuk derɛ pa̱k ca nɛn. A matter of fact, Donald Trump tëë ko̱r thil ram kuɛ invite dä. Tëë ko̱r kɛ Iran. Thil ram mi derɛ invite nɔ. Ni kɛn allies kɛ tiaal tin ciɛ ma te French ɔ, ciɛ ma te London ɔ, ciɛ ma te Canada. Thil ram derɛ invite nɛmɛ. Kɛn allies kɛ diaal tin la fight kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ wee ja̱ ko̱r. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So ɛ Donald Trump bi ŋäth kɛnɛ wi̱i̱ yat tɔ dee jiök tɔ. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä CNN. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä NBC. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä CBS. Kä ca kɛ no̱o̱ŋ kä all kind of networks. Come on, guy. Where do you get that news from? We all watch the news. Kä we know the American policy. Kɔn all citizen kä United States. Ɛn ni mi ci jiäkni jɛ thilɛ policy mi bi ŋa̱c rɛy America. Bi cäŋ ala useless human being like that. Mi ja̱a̱l kɛ ni jɛ ci ɣöö kɔn nɛy tin kɔn in ŋäc jɛ pi̱c ci wä kä politic. Ŋäc kɔn politic America. Ŋäc kɔn policy America. Wä yɛn wee jɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔn dɔ̱diɛn. Ci America raan just invite baaŋ mi thilɛ beneficiary. Ti mi thilɛ benefit mi bɛ jek thi̱n. Bi American yiëk tekɛ interest kɛ jɛn that country. Bɛ kuäärɛ. Bɛ kulɛ go̱r dee kɛ ben ji̱k. Bi American yiëk kɔn tekɛ interest first before they invited that nation president. So go̱r wä bia te liɛŋ kɛ jɛ gɔaa. America cɛ na invite, cɛ kuäär wec dɔ̱diɛn cɛ jɛ invite. Just like that overnight. No. No, not overnight. There is the interest there. Kä interest ɛmɔ cɛ beneficiary kɔn jiäk ɛn America kɛ nhiam. Bɛ kulɛ tekɛ wɛy mi jiäk ji̱ ma ku ben ban mi jiäk, all kind of shit like that. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Huh? America derɛ wä accept ni rebel leader rɛy wec mi la cɔal kɛ South Sudan mi thilɛ American interest thi̱n. Huh? Kan ku invite ni Salva Kiir Mayardit almost 14 years right now. Ɛ jɛn ben ɛ ben jɛn ni kɛ during referendum. Huh? Ni kɛ 2011 kiɛ 2010 or something like that. Ɛ jɛn ben ɛ ben jɛ kɛ rɔ nyɔk ɛ ben. Kɛ ɣöö ci American interest cɛ jiɛɛn kä South Sudan. Ci American interest cɛ jiɛɛn kä South Sudan. Ci enemy America mi cɔal kɛ China. Cɛ oil Junubin cɛ tɛk. Kä puɔ̱nydɛ America a jɛn wec yɛ dan i̱ kumi la cɔal kɛ referendum grantor. Kä kɔn Southern Sudanese. Guicɛ jɛ puc ɛ ɣöö ɛn oil Junub. Mi cɛ referendum cɛ jɛ grantor. Ɛ ca jɛ lam ni jiök kä ka yɛn ɛ mi cia jɛ bi la̱th lätdɛ bia Junubin kam referendum bɛ liɛl wä nuɔth. During the George W. Bush time. Cɛ kɛ jiök i̱ South Sudanese ɛ kɛ tekɛ referendum diɛn. Bikɛ wä vote kɛ 2011, ba wä ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö bikɛ kur kɛ jɛ lap kiɛ bikɛ te kɛɛl. I mean, kiɛ bikɛ tekɛ rɔɔdiɛn. So mëë jɛ lap ɛ kuɔk jɛ thi̱n cɛ jiök cɛ ji̱ bi wec kä terrorist list. Kɛ wä Bin Laden jɛ wä wi̱i̱du cäŋ ëëdan. So mëë ci American cɛ nɔmɔ cɛ kɔn granted kɛ jɛ guic ti America kɛ can tëë kɛ hope that ɛn ɣöö ɛn oil duŋ South Sudan ba jɛ bin drill ɛ America. Ɛ jɛn American interest right there. But mëë cɛ pel ɛ ɣöö kɛn kɔn a la̱th lät. Ɛ jɛn ku dhɔran la tekɛ riɛk mi di̱i̱t mi pɛny ni liɛl mi ca kɔn bi luäk kɛ kɔn kärɔ. Bi rɔɔdan luäk kɛ kɔn Junubin. Gua̱a̱ni wä bia te liɛŋ kɛ jɛ gɔaa. America ɛ jɛn wec ɛn dee kɔn luäk ku ɛ jɛn wec yɛ ku kɔn kam referendum ku wä ba kɔn wä kɛ referendum. Kä ca jiök bä ɛ ji̱ yɛn lɛn mëëdan. Ɛn ɣöö nɛy ti̱ti̱ dee kɛ liɛp kɛ jɛ lath. But kɛ ɣöö ciɛ guarantee rik diaal tin bi tuɔɔk ɛ ji̱n bikɛ wä thɔɔlɔ ji̱n America. Ci America wä, that's fine. Ɛ duŋ ŋot American interest kä South Sudan. Nyin kɔn diaal ɛ ti cikɛ dee bi cop kä that stage today. Cikɛ ni stage ɛmɛ dee cop. But mɛn bä kulɛ la̱r yɛ yɛn Junubin diaal. Riɛkdan kä Junub kɛ kɔn bi jɛ thɔl tɔ. Ca bi thɔl ɛ international community. Ca bi thɔl ɛ African Union. Ca bi thɔl ɛ IGAD. Kɛ Kɛ kɛn kɔn Junubin ti 64 tribe ti ci fight kɛ that freedom. Bi loc kä table tɔ kä banɛ rɔ̱dan wä forgive. Thilɛ wec mi tekɛ interest dhɔran right now. Ci England tekɛ interest. Ci Canada tekɛ interest, a jɛn kuk yɛl, a jɛn kuël a thil ambassador kä Canada mɔ. Kɛ thil mi nhɔakɛ, a ji̱ Canada kä South Sudan. Amäni America cɛ thil interest, but ti kɔn kɛ embassy dee wec. America cɛ riɛkdan bi solve kɛ ɣöö canɛ jɛ lät kä mi leny luuc. Canɛ jɛ lät kä mi jiääk. Where is the payback? Where is the payback? Ɛn go̱o̱r America jɛ kɛn kɔn moc payback. Canɛ wä jaŋni jɛ kä ja bi kɔn enemy dɛ mi cual kɛ China, the number one enemy kä United States of America ɛ China. Mi ca jɔɔc ɔ puc cɛ wä kä South Sudan, there is no interest America kä South Sudan. Kä jɛ nɔn tɔ kɔn luäk kɛ referendum. Kɛ kɛn ɛ jiäk kɛ lɔc America tin tɛ kɔn bi luäk kɛ kɔn kɔrɔ bi rɔɔdan luäk tɔ. Kiɛ canɛ kɔr ciɛɛny. Canɛ China nyɔk kɛ tuk. A banɛ America welcome. A ben bi America bɛ riɛkdan bɛ jɛ solve overnight. Mi ciɛɛny jɛ ɛnɔ a bi ŋuɔ̱n ni China a jɛn bi dhɔran tɛtɔ. Thilɛ America mi bi kɔn luäk. Kɛ kɔn kärɔ̱ kɔn Junubin tɛ fight kɛ that wec ɛmɔ. Kɛ kɛn America fight kɛ jɛ. Kɛn London fight kɛ jɛ. Kɛn Canada fight kɛ jɛ. Kɛn wi̱i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin tekɛ authority kiɛ tin tekɛ power. Kɛn powerful nation. Kɛ ɛn yɛn kɛn kɛ fight kɛ jɛ. Kɛ kɔn kɛ tɛ fight kɛ jɛ. Therefore kɛ kɔn bi loc kä table tɔ. Ɛn state banɛ mac banɛ jɛ use. Mi tëë mi ci lo̱k cu duŋni cua kac dɔɔr. Nyuɔ̱nɛ kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Wanɛ kɛ mɛn guic kɔnɛ bi wec gɔaa kɛ jɛ kɛ ɣöö jiääk lɔaacdu. Bi ɛ thuk ɣöö ci kɔn rɔ forgive. Ji̱ rabol ɛ ŋot dɔɔrɔ. Ɛ ji̱n gat wec duel. Ɛ ji̱n duer tuun ma kuac. Ɛ jɛn ji̱n wi̱i̱ yat yɛn ɛ Riɛk Macar. Ɛ jɛn Buay Rɔl Nyaaŋ. Ɛ jɛn Gatluak Nyot Buɔy. Ɛ jɛn Pagan Amum. Ɛ jɛn Paul Malong Awan. Ɛ jɛn Thomas Cirillo. Mac ɛmɛ cɛ riɛkdan bi solve kɔn Junubin. Kɛ ɣöö thil ram bi kɔn luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, including Africa ti kɔn thi̱n ɔ. Kɛ kɔn biɛ nyɔk mi car kɔn ɔ tɔ wec ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan li̱w kɛ ciötdɛ. Ana wä rɛc. Ɛ nɛy diaal luny nhiam Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö majority of you cikɛ tɔ dɔɔr almost 15 years right now. Kɛn yɛn mac ni yɔt South Sudan. Kä thil gua̱a̱k yɛn thi̱n kɛ yɛ. So jɔc jɛ bi ri̱wdun diaal bɛ li̱w dɔɔr. Mi cia bi luny jɔk a banɛ bi nyuur nhiam Salva Kiir Mayardit. A banɛ way forward as the 64 tribe. Banɛ jɛ ben rialikä. Mi ciɛn jɛ ɛnɔ, majority of you bikɛ li̱w dɔɔr. Kɛ ɣöö thilɛ American interest kä South Sudan. Either kɛ yɛ rabɔli kiɛ ɛn kumɛ mi te nɛy rɛy rɛmɛ. Mɛ kualɛ leader rɛy dhɛl Junub Sudan. Thilɛ American interest there. Even though tekɛ kɛ embassy kä South Sudan. Thilɛ kɛ interest. Kɛ ɣöö interest diɛn ɛ oil. Mëë canɛ oil come enemy. And then we are American enemy. Thilɛ mi bɛ luäk kɔn. Ɛ ni kɔn kärɔɔdan. Kɛ ni kɔn kärɔ̱ kɔn 64 tribe. No matter what. Kɛ kɔn bi luny nhiam the sitting president for the way forward. Mi ciɛn jɛ ɛnɔ, bi ri̱wdun diaal bɛ li̱w dɔɔr yɛ rabol leader kiɛ bia migrate somewhere. Kɛ ɣöö cia kumɛ mi te dee wec ɛmɛ cual kɛ kumɛ South Sudan. Cia bi juɔc raar. Ci mɔ kɛn yɛn ɛn tokä kɛ ɣöö jiɔ yɛn raar. Ci Paul Malong Awan ja dɔɔr kɛ more than 13 years. Thomas Cirillo more than 15 years. Buay Rɔl Nyaŋɛ kɛ 8 years. Gat wec duel kɛ almost, what, since 2016. Okay? Pagan Amum cɛ ben kä US ni gual. Alo, he doesn't give a shit. Ja jäl yɛn. Ko cɛ yio̱w secretariat kä party cɛ kä kual. Yio̱w ti 65 million. So yɛn diaal bia li̱w dɔɔr. Mark my word today. Yɛ rabol leader diaal a tɔ, including Thomas Cirillo. Gat gua̱a̱r a bɛ tuun ma kuac. My uncle näärä ni gat wec duel. Ha? Buay Rɔl Nyaŋ, Pagan Amum, Paul Malong Awan, Thomas Cirillo. Mark them. Wi̱i̱ yat kɛnɛ Riɛk Macar. Kua Riɛk Macar ama kua pɛl kɛ ja, dhɔn kɛ nɔ is over. Case ɛ yɛ done. Ɛ ŋa̱t ɛ ci rɔɔdɛ kulɛ bar kä America. Kuɔ̱ŋ wi̱i̱ yat ɛ wä bɛ loc jɔk bä dee bä tëk ɛ cuɔt. Ben ni jɛn bɛ go̱r asylum seeker. Kɛn yɛn understand. Mu yɛn ɛ ca bi jiäk ɛn ɛ Trump. So yɛ rebel diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱cɛ jɛ a gɔaa ɣöö America ni tuɛth thilɛ jɛ dhɔran. Therefore mi kɛn kɔn bi nyuur kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Mark my word. Bia li̱w dɔɔr ce̱tkɛ jäl. Bia dɔŋ dɔɔr ce̱tkɛ cɛth. Bia dɔŋ dɔɔr ce̱tkɛ cɛth. Bia li̱w dɔɔr ce̱tkɛ jäl. A jɛn ma thiec ɛn go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋ kɛ jɛ. Our way forward ɛ ɣöö banɛ bi nyuur kɛɛl kɛ rais al Jinub Sudan. Ba way forward ɛn dee wä kɛ wec banɛ bä forgive. Kɛ ɣöö ciɛndan mi ci kɔn diaal thuk. Mi ciɛn jɛ ɛnɔ. La in thuɔk thuɔk. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛn dɔ̱diɛn wut mi la cɔal kɛ General Makal Kuɔl. Wut mi la cɔal kɛ Mabodhɔl. Wut mi la cɔal kɛ ŋa̱di, Salam, kɛ Doctor Yagai Kodiaŋ ku lathɛ, ɛn ku lathɛ governor. Ɛn yɛnɔ. Lar yɛn nɛ i̱ kɛn dee Ŋundɛŋ kɛ näk, dee Ŋundɛŋ kɛ näk. Ŋundɛŋ derɛ Makal Kuɔl kulɛ näk dee kɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kodiaŋ. Kɛ Mabodhɔl. A jɛn Ŋundɛŋ ɛ te gaat kɛ ti̱ti̱, gaat kɛ te kɛɛl kɛ kɔk kä kumɛ mɛn kiɛ Ŋundɛŋ.